дийр ду аьлла, догӀа доьхуш. Ойтарара Исраил-Хьаьжас элира, дийр дац аьлла. ХӀунда ца до вай, элира Соип-моллас. Вай хӀоранна даг тӀехь куралла ю, элира. Суний, суний доӀан жоп лахьара аьлла вай молланаш. ДоӀа, и доза зударшна юкъахь Илхетара Зайпуллех йисина ХӀедият бохуш цхьа йоккха стаг ю, и хьаялайо, цо дийр ду доӀа, элира. Хьаялийра иза. ХӀун боху хьажа, элира Исраил-Хьажига. Вайна догӀа доьхуш доӀа де, элира. Ша муха дийр ду доӀа, элира, цкъа делахь ша зуда ю, шолгӀа делахь шу Ӏелам нах ду аьлла. ТӀаккха цо тӀе шайхина элира, дӀаде доӀа аьлла. Эццигахь нахана хаза а хезаш, оцу ХӀедията аьлла долу дешнаш алара оцу Шелара Даьмбике Ӏелас. Иштта ши куьг дӀалецира цо, во, Хьажи, элира. Хьо вогӀучу хенахь хьуна дуьхьал йиллина бохуш, хьо дӀавоьдучу хенахь хьуна тӀаьхьа йиллина бохуш, хӀокху наха со хьийзайо хьуна патехь. Исраил-Хьаьжас мохь туьйхира тӀаккха. ДӀа а чекх кӀел тесна хӀума догӀа догӀур ду вайна аьлла. Дукхах болчу наха догӀа мичара догӀу, стигалахь йоцу марха, йокъана шарделла дуьне, даьӀса а доцуш. И дукхах болчара и наха иза а дуьйцуш, кӀел тесна хӀума дӀахьарчийна, елли ялзана, я дуьне хин баса а дахана, догӀа, тоьхна, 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 и йоцуш ну яхь ша Шела чу даьхкина волий, оцу Даьмбике Ӏелас дийцара. Ас шайга доӀа де аьлча, вай цкъа делахь шу даккхий ду. ШозлагӀа делахь, тхан дайшца дӀалелла нах ду шу. КхоалгӀа делахь, хаза устаз ма-дийццара тӀехь куцош долуш ду. ДоӀа Ӏелам нехан дац, доӀа мискачу нехан ду. Цхьана а яздина дац, цхьана а меттехь, моллас бен доӀа ма де аьлла. ДоӀа мискачу нехан ду. Уьш доӀа дан кхуьур бу шу ханаш дахча.